الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. Muhtaram, ar e gurupor de asé murubbi ókkol, alem ulama ókkol, ar huffaz ókkol, acá gorí de onora bála asón. Ói aijja yó onorar muntu aiccí kessú hotábattá hoibálla buliyóre. Toi añár moudu óibo de aijja al jihad fi sabilillah, Allar rastar maze jihad goron. Toi inor mutallek Kuran ar de sunnotor rocnir maze ulama ókkolor akwal, mujtahidin ókkolor akwal zin asé, in loiyóre toi jihador mutallek kessú hotábattá hoiyum incállah. Toi ekka lamba ói zagói, tarfore honikkattú tokolif óile ekka gorí maf gorí diyon. Ere muktasar maze kessú hoó no za hotá in. Tóile foila cúrur maze añárattú buzá foribó de jihador mani ki. Toi jihad ar de kitalor maze forok asé. Toi yar baade jihador hoto kisim asé. In tin ekkana gorí de asé, gor gorí añára incállah fúniyum. Yar baade tahkikor maze hono kessú zodi bul truti óile, golot óile maf gorí, islah gorí dibo buli acá gorí nai. Foila cúrur maze jihador mani. Jihad ibá lugotor maze juhud onottu mustak. Juhud mani kucíc goron. Lamba gorí tarif goijjé ulama ókkole, muhakkikin ókkole, بذل الجهد والمشقة في نصرة الحق ودفع الباطل بالقول أو الفعل أو النفس. Yáni nizor de asé, nizor rot hóssa goron, kucíc hóssa goron, kucíc goron, toi ar tokolif goron, hosto uthon, في نصرة الحق, hókkor nusrot goríbolla, hókkor modot goríbolla, ودفع الباطل, batelor defa goríbolla. In de asé koul loiyóre óit fare, feél loiyóre óit fare, nizor nofs loi, nizor foran loi hoó na. Jan, mal, ar de asé nofs, in loiyóre óit fare. Toi in loiyóre kucíc goron, nizor de asé kucíc, nizor mehénnotore hóssa goron, ar tokolif goron, hosto goron, hókkolla buliyóre. Ar batelor defa goríbolla. Yíanor mani jihad. Toi ikhtisar goríyore hoilé jihador dui kisim. Toi jihad de asé wajib, zedún mukallaf asé, zedún baleg óiye de manúic asé, ítarar uore wajib. Uggúa ek kisim. Ar uggúa wajib, wajib ibá, óre foroz hoilé hoó, añárar decór maze beci issá maruf yián. Uggúa óilde foroz, foroz ibár maze de asé, zedún mukallaf asé, ítaralla hono hila nai, hal yián baade yián goron sára ar ekká rasta nai. Ar uggúa asé de foroz kefaya, wajib alal kefaya hoó. Foroze kefaya, kessú maincé goillé ói zagói, bekkún de asé gunáttú basi zaibo. Honikka no goillé, zedún asé, zedúnor uore foroz óiye, bekkún gunágar óibo. Zai janazar nomaz, janazar nomaz hozzone foilleyó nomaz ibá adai ói zaiboi, ar bekkúnor zimmattú sáket ói zaiboi. Ar zodi honikka no gore de óile, éttor maze zedún janaza ibár mutaallikin asé, yáto de asé, akareb asé, in bekkún gunágar óibo. Éilla jinis eri foroze kefaya mani. Uba foroze ain mani, wajib mani, ibá zodi honikkar uore foroz óiye de óile, no goríbar nai eri. Endilla ar ibá. Te bar bar bái yián, muhakkikin ókkole Kuran ar de hádisor rocnir maze jihador de asé maratib boyan goijjé. Ere bútore 13 maratib, maratib ore joma goijjé. 13 maratib, 13 wan maratib boyan goijjé hádisor, ya jihador. Ere bútore maratib mane step by step aiyé deri maincór uore. Ulama ókkole hoódde jihador sair kisim. Toi jihador sair kisimor maze foila cúrur maze jihad bin nafs wa jihad bis shaitan. Nofsor loi jihad gora, ar de asé cóitanor loi jihad gora. E duniyan wajib, zedún mukallaf asé bekkúnor uore. Ar zeéñtte óite baleg óiye, éñtte óite wajib. Iínolla fotuwa saá no foribó. Toi nofsólla jihad gorá ar cóitanlla jihad gorá, e duniyan wajib. Iín zedún mukallaf asé ítarar uore. Ar de asé jihad lil munafikin wal kuffar, ar de asé zalem ókkolor hélaf jihad gorón, bedati ókkolor hélaf jihad gorón, ar munkarat honikka deké dóile musolman muminor bútore, honikka goré dóile munkarat ziín asé, iínor uore jihad gorón, yián óilde farze kefaya. Toi iíno jihad honótte de asé áte gorá za, honótte lesani gorá za, honótte kolomi gorá za, honótte de asé elam loi gorá za, ar honótte mal loiyóre gorá za, ar honótte de asé dil loi gorá za jihad. Iín ziín asé, munafikin, kuffar, zalem ókkol, bidati ókkol, ar munkarat goróiya ókkol, córiyotor birudde ham ókkol goróiya ziín asé, ítarar hélaf ziín jihad asé, iín óilde farze kefaya. Hodúne goródde óile ar hodúnor zimmattú sáket zaibo goi. Honikka no goródde óile bekkún gunagar óibo. Toi ei hísabe añára tortibor sáte hoi farir ehón, jihador sairgán morateb, foila cúrur maze sairgán step boyan gorá za. Sairgán morateb asé. Foila cúrur maze jihadun nafs. Jihadun nafs ziyán asé, yíanor de asé, añára keéngori tahkik goríyum. Nofs de cóitanor maze yó forok asé, bas kiyé forok gorí no fare. Duniyan ekkán balla hoó. Óde nofs hoóde yían en ekkán madda, en ekkán tukura, en ekkán de asé jinis, ziyán maincór bútore mutaharrek táke, Allah taala ye bekudratillah jinis yían illa gorí banaiyé, yíanor maze hodún cahida táke, tolob táke, tolob táke, jinis yíanor maze. Íinore fura gorón, yíanor nam óilde nofs. Ítarar cahidare fura gorá. Ziyán sar, en ekkán madda nizor jisimor bútore, en ekkán gusto hoilé hoó, en ekkán aza, ziyáne tuáñttú kissú magibó, tuáñttú kissú tolob goríbo, yíanor nam nofs. Ebar nofs ye bála yó saá, háraf ó saá. Toi nofsor tin kisim boyan goijjé, nofs ammara, lawwama, mutmainna. Te ére onora Kuranor maze, zara zane, ítara zanor. يا أيتها النفس المطمئنة, yá uggwá nofs. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. Yá uggwá nofs. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء. Yá uggwá nofs. Te nofs ammara, nofs lawwama, nofs mutmainna. Kiyólla nofs buzíte iínore buzón beci zoruri. Etolla nofs ammara mani, ammara ibá amorottú no. Ismu tafdilor siga. Zara alem ókkol asé tara buzíbo. Zibáye barbar hukum goríbo tuáñre. Toi e mani, barbar hukum goronor mani. Amor goronor mani. Ammara. Toi areggwá asé de lawwama. Lama yalumu mani galali goron, bura bála hoón. Toi nofs lawwama zibá asé, íbaye honókkan hárabi goronor baade zara aijjó hududor bútore asé, zarar nofs, zarar iman, zarar akhlak aijjó hódor bútore asé, ítare malamot goríbo. Kiyólla yián no goillé no fattí niki? Nomaz foillé no fattí niki? Nomaz no fori giyós goi? Misá hotá no hoi no fattí niki? Kiyólla guná goillí de? En hoi malamot goríbo. Mana to íba aijjó hódor bútore asé manúic. Nofs lawwama. Areggwá asé de nofs mutmainna, íbare de asé zendilla muminor nofs. Íbare Allaye hétab gorí hoór, يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ارجعي lofz zibá aiccé Kuranor maze, yián diyan zagalla buli mufassirin ókkole estemal goijjé. Ekkán óilde ruh, ruh maincór ruh nelibar somot, zettót ruh kobza, koboz goríbo malakul moute, ettót neda yián dibo, يا أيتها النفس المطمئنة. Toi, ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Ani radi kúcir sáte tore banaiyé de Rob zibá asé, ikká zaga fore tottú nelai. Am hoiyóre hukum dibo deri. Yá uggwá né? Toi areggwá asé de nofs lawwama, zibar tarif goillam. Toi ze nofs óiye, ze nofsor malek zibá asé, íbaye honó ekkán hárabi goille, íbare malamot goríbo. Ar bálai goille yó, zodi nofs hóbisot dóile, nofs hálas íba giya fara giyé goi de endilla nofs dóile, háraf nofs dóile, toi étto maze tuáñre bálai goille yó malamot goríbo. Hon fori de beça. Ín no goille no fattiri, ki goijjós de tui? Thaim mani ambuke félai diyós. Falana iya, kéladula kengori goribi? Endilla hoiyóre, bálai goille yó malamot goríbo, hárabi goille yó malamot goríbo. Étolla nofs lawwama hoi nam diyé de. Ar uggwá óilde nofs ammara, ammara mani barbar ki goron? Ki nam hoó de asé, hókum goron. Toi hókum ila shar, ede hás goríyore. Ziyán amor dibo, amor ilal shar, hárabir ikká dahaibo duwa. Hárabir ikká amor dibo de. Yián gor, corab há, gaza há, zuwa kéla, nomaz no foris, háram ham gor. Zin Allar munhiyat asé, zin asé inottú mana goríbo. Zin de asé awamer asé inottú mana goríbo, munhiyat zin asé inor uzu hámica hókum goríbo. Étolla ammara hoi nam diyé duwa. Toi ar uggwá asé de cóitan, al jihad, ore Kuranor maze aiccé wa, nafsor mutaallek. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Zibáye nizor nafsor takazare fura goijjé, nafsóye ziyán saá yían goijjé, ziyán tolob goijjé, tuáñttú yían fura goijjó. Mone ziyán saá, mon hoódde íbare, mone ziyán saá yían gorí félaiyó. Íba zodi nafsor tabedari goijjé dóile, nafsóye ziyán saá yían fura goijjé dóile, فإن, yían óilde, فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، ونهى النفس عن الهوى. Hawa, háice nafsani, nafse saádde yíanottú nizore ruki faijjé dóile, فإن الجنة هي المأوى. Toi jannot óilde íbar thikana. Íba jannot, jannoti. Añí hoilé diriya. Tóile Allah ye añáráre nafsor córottu basók, nafsor tabedari gorónottú basók. Nafsor de asé, hámica Allah ye añáráre nafso mutmainnar malik banok. Toi, báiye, onora cóitanor masala, jihad bis cóitan, cóitanor kilaf jihad gora. Toi Kuranor maze Allah ye formadde, إن الشيطان عدو فاتخذوه عدوا إن الشيطان عدو مبين. Toi zaga zaga, zaga zaga cóitanor hotá aiccé. Allah taala ye tombiye goijjé maincóre, cóitanottu baso, cóitan tuáñrar ducmon, cóitan, zara cóitanor tabedari goijjé, ítara hósarat, ítaralla akérator maze hósarat, Allar razamondittú dure, ek haza hotá ókkol inor maze tombi goijjé wa. Toi cóitan ziba asé íba, onora bekkúne fúni fúni aiyór. Toi Allah taala ye cóitanore banaiyé, banai bade ken ken goijjé, Allar naformani goijjé, sójda no gore, en gore, en gore, ila ahér zedún asé, onora kissá din fúnor hámica. Toi cóitan ziba asé íba loi añárattú mukabela gora foribó, jihad gora foribó. Ziba cóitanor tabedar ói giyé goi, hálas ítar thikana jahannam. Ziba cóitanor loi jihad gorí kamiyab óiye, toi manúic íba duniyait ó kamiyab, ahératot ó Allah ye de asé íbare jonnot dibo, íba ahératot Allah ye kamiyab ói giyé goi. Etolla cóitanor wasawis ziín asé, hámica Rosul sallallahu alaihi wasallame dua goittó. Toi, رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Endilla, قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Te ei Suratun Nas or maze de asé, cóitanor ttu Allah ye fana magibálla cíkai de dua. Toi hon cóitan íba, ziba ye sinar maze, maincór sinar maze waswasa de. Toi íbarttu añára fana magir, fana hattú mager de, برب الناس, maincór Rob ziba asé íba, Allattú. إله الناس, maincór ilah ziba asé íbattú. ملك الناس, maincór malak, badcá, ملك الملوك, íbattú añára fana magir de. Toi fana kiyóttu? Min sharril waswasil khannas. Ta asé cóitanor córottú. Hon cóitan? Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, zibá yían maincór sinar maze waswasa de, waswasa dale. Toi cóitan dui kisim, minal jinnati wan nas. Inor maze lamba tafasil asé. Toi cóitan, jin cóitan ar de insan cóitan. Yíanor maze tafasil asé de. Insan cóitan no fare. Baz mujtahidina, mufassirin ókkole eno hoór. Baharkef, tóile dui kisim faillam, jihador, jihad har har kélaf goron, nafsor kélaf ar cóitanor kélaf. E diniyan wajib. Ín hoó giyé. Ar uggwá asé de, zin de asé, ki nam hoó, munkarat asé, jihad munafikinor kélaf, kuffaror kélaf, zalemor kélaf, bedati ókkolor kélaf, munkarator kélaf, ín goron farze kefayar bútore. Toi ínor maratib aiyér. Ebar jihadun nafs zibá asé, nafsor jihad zibá asé, íba sair marhala abbar. Íba ki? Nafsor loi jihad keéngori goriba yían dahá duwa. Nafsor loi jihad goitte tuáñttu agottú nafs hare hoó. Foila cúrur maze tuáñttu din hare hoó. Allar zibá coriyot asé, íba risalot asé, Allar wahdaniyot asé, Allah hare hoó, Rosul hare hoó, din hare hoó, ínor elóm cíkon, cíkot de yían kanun nafsor kélaf jihad goródde yá tuñí. Toi ín cíkon sára nafsottún bason muckil asé. Foila cúrur maze ínor elóm cíkon. Elóm cíkon yían jihad, foila jihad yían. Dui nomboror jihad óilde ziyán cíkko yíanor uore tuñí amol goron. Ene cíkile no óibo. Baade al ilmu bila amalin kanaharin bila main, kashajarin bila samarin. Illa aiccé. Yani gasor maze en gas, zibar maze fol nai, en sora, ziyanor maze faní nai. Toi endilla hono alem elóm fori, yíanor uore amol nai de óile, kanun yíanor dilla mora sorar dil. Ínor hono faida nai. Íte nizeo basi no faribo. Yar baade duniyaré hoódde hec akare fore, nizor ahle iyalore keéngori basaibo? Tolla dusra marhala ki? Maratib óilde jihadun nafsor keéngori goriba de? Jihad goriba de tuñí dawot loiyóre. Maincóre ziyán elóm cíkko, ziyánor uore tuñí amol goror, yíanor dawot maincóre foóñsaiba. Toi zodi no foóñsa de, manúic uggwáye elóm cíkke yó, zane yó, yíanor uore amol asé manúic íbattú. Manúic íbaye galor maze fathi dibo, óri dóile Allah taala iye de asé kitmane hókkor mohór maribo. Allah taala iye de asé, yaktumuna ma anzalallah. Íbaye kitmane hók goijjé, hókore luwaiyé de, yían buzá zaibo. Minal huda wal bayyinat, hedayot adde dolil hujjot ókkol íbaré Allar torfóttu ziyán íbaré foóñiccé, yíanore íba luwaiyé diya. Toi ettór maze elóm íne íbaré yó faida no dibo, íbaré Allar azabottú yó basai no faribo honodin. Toi yían tin nomborot. Sair nomboror maze manúic íba zettór maze dawotor ham lamibo, untuloti aiyó onora. Elóm foijjé, Allaré sinné, Rosuloré sinné, córiyotoré siné, Kuran hádis siné, hedayotor rasta honnán siné, ín bekkún foijjé, íbaye foijjé, zainné. Zaner de yíanor uore amol gorer. Amol adde, zainné de adde, amol gorer de zinis ín baade, ín Allah dawotor moidanot lami giyé goi, dawot der maincóre. Ettór maze sair nomboror maze ekkán zinis aibo de yían ki, manúic íbattú mucakkot ókkol aibo, emtihan ókkol aibo, ebtela ókkol aibo, musibot ókkol aibo, ínor uore sobor gora foribo. Toi Suratul Asror maze onora tofsiror maze gile beci cúndor gori ar de asé mufassirin ókkole boyan goijjé. Zedún duniyar maze manúic insan asé, bekkún hósarar maze sairgán sifot táile manúic íba basi faribo. Illa sairgán sifot zattú asé, íte basi faribo, noóile ar bekkún hósarar maze. Hósara mani hala hósara duniya wal akhira. Tar bútore illa alladhina amanu. Foila cúrur maze zibá iman ainné. Iman hoile lofzo ki? Ene hoile matto fura no zargoi. Toi imanor bout dhoilla mani asé, toi íbar tafasil asé, zubanor ekrar, dilor de asé tasdik bil jinan, toi amal bil arkan, bout dhoilla tafasil ókkol asé imanor. E jomi imanor zedún mani asé, ín bekkún zanon, yían manon, ínor biccác goron, e babe imanor mani yían toi illa alladhina amanu. Toi, wa tawasaw bil haqq, illa alladhina amanu wa amilus salihat. Cúdu iman anon kafi no, amole salih bana foribó. Ó amol ziín Allar ede mokbul ó, endilla amol gora foribó, amole salih, nek ham ókkol gora foribó. Yar baade ar 3 nomborot, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Hókkor dawot don, soboror talkin don. Yáni mucakkot aiyé de tuáñra dawot lamile mottor hámaka aibó. Understood, yián hámaka badihi jinis, hámaka aibó. Dawot lamile mottor musibot aibó. Yiánor uore sobor goron. Toi ehón jihad bin nafsor sairgán maratib añí hoiyí onorare. Kilip ekka lamba ói zargói, ede baz zara inor intezam gore, tara hoódde kilip lamba lamba goró, mane muckil hom gorí ore. Lekin ibá uggwá añí zibá bab dóijji, ibá tafasilor sáñte hoilé bout lamba thaim laibo. Etolla añí zara intezam gorer, tarare aroz goríyum, ibá zodi añí continuous gorí faille, mustamir gorí faille bála óito. Te ematta jihad bish shaitan. Cóitan loi jihad gora, nofsor ibá muktasar gorí furai dilam. Jihad cóitan loi ere keéngorí goríyum? Foila cúrur moidde jihador, cóitanor taathurat ki? Tuáñre ki asór cóitane ki goríbo de? Tuáñttú kiyólla jihad gora foribó de bála? Cóitane foila ziyán goríbo, yían óilde diyan, cóitanor de asé jihad, cóitanor kelaf jihad gora foribó de, ede diyan martaba asé, diyan step asé. First step óilde difa goron cóitane ziín cubahat ókkol, cukuk ókkol, ziín tuáñr imanor mutallek cukuk cubahat ókkol foida gorí dibo, ínor uore tuáñttú difa gora foribó. Ér bútore dhángori Allar ede zaibógoi, óine Allah asé de, nauzubillah. Toi Allah asé de, ede hoçé kursit asé de né, náki kulli makan, fottí zagat asé de, náki arcót asé de, arcó yían hottór. Toi ar arcó zodi asé de óile, ibálla makan asé, makan óile zibá moki, illa lamba, giya ziín ókkol makulator, cóitan ókkole ziín bohós ókkol goijjé eriya. Ín cóitani waswasa, ín to kúde cóitan ziíne makulat banaiye ín. Toi ei cóitanor asor aijjó añárar madarasar maze gonthá mari mari forar. Hono faida nai, forar de itiyo no buze, forar de itiyo no buze, to forar de. Toi baharkar cukuk o cubahat ziín aiyé imanor mutallek, ínor uore mukabela goron cóitan loi ere. Yían foila cúrur maze martaba ula, cóitan loi jihad goribar first step. Second step ki? Tuáñttú, tuáñre bout illa gorí ore de asé eradat faseda. Fased erada ókkol tuáñre foida gorí dibo, sinat maze cubahat ókkol, cukuk ókkol foida gorí dibo. Eradat faseda o shahwat, shahwat. Alem ókkole hoódde insán uggwáre de cóitan goli de diyan rasta. Ekkán shahwator rasta, arekkán de asé malor, arekkán óilde martabar. Golibo de ede manúic ibá ene dhángor ói de asé, dhoóñr lidar ói zargói, dhoóñr komandar ói zargói, dhoóñr de asé dayi ói zargói, dhoóñr en ói zargói, dhoóñr tuángor, ín leho din. Ibá uggwá martaba diyóre, dhoilla bodhoilla lalsi di, ínor hodin waswasa diyóre golibo tuáñre. Entebe, huciyar ówa foribó. Ar hodin asé de ki, maincóre golibo de, mal loiyóre. Ene dhángori tuñí tuángori zaibagói, ene tejarot gorór, tar baade de asé tuñí dhoóñr tajir ói giyói, dhoóñr kettella ói gilagói, házar házar dán faila, falana en goilla de asé, ín hodin eradat faseda ókkol. Yar baade ar hodin shahwat. Ene dhoóñr cúndor maiyafuwa biya gorí felaila, ibáre loi neçila goi, ibáre loi beraila goi, ibáre loi en goilla goi. Ín eradat, shahwat ókkol dibo diya tuáñre. Héilla maze házar házar shabab ókkol háraf ói zargói zamana ibát, bana takhayyulat, xiyalor ful hái háiyore háraf ói zargói de beca beci manúic ókkol asé. Ín cóitani waswasa ókkol, cóitane tuáñre golibo de rasta ókkol. Etolla hoódde cóitan loi mukabela goríba de, cóitan loi mukabela goríba de, ziyán asé yían jihad. Jihador diyan step, first step ki? Tuáñre ziín imanor mutallek cók cuba golai dibo, ín loi tuáñttú mukabela gora foribó. Dui nombor maze tuáñr sinar maze waswasa diyóre ze بأي طريقة، عن يمينه وعن شمائله. Kuranor maze beca beci lamba gorí aiccí. Hontú hontú aibo, keén keén gorí goijjé, hottó hottór maincóre gorí diba lage. Hatta Adom alaihis salatu wassalam añárar baf, ibar basi no fare. Toi, almuhim, ei ehón yíanottú basa foribó añárattú. Cuba ókkol, cók ókkol golai dintu. Yar baade ziín fased erada ókkol golai dibo. Tuáñre hoilam de tinnán rasta. Toi yá to malor lalsi deháiyore, noóile poweror lalsi dehái, Ar noóile cáhawotor lalsi dahái. Toi iín loiyóre cóitan golibo dé, iín loi mukabela gora foribo. Toi ibá óilde al jihad bic cóitan, cóitan loi jihad gora. Ei jihad dui kisim, iín wajib, hámica, baleg óiye more foijjonto. Iínolla fotuwa Allah honókka muftir zar foribo. Ibá wajib, farze ain, hámicalla. Ebar, añár bái ókkol, jihadun nafs, jihadun cóitan giyé goi, jihadul munafiqin, munafik loi jihad gora, bedatir loi jihad gora, endilla munkarat gora, ya zina asé, tarar loi jihad gora, endilla kafer adde mushrikin loi, kafer mushrikin zara asé, tarar loi jihad gora. Iín zina asé, iínor marahil ókkol asé. Ere bútore foila cúrur ma añára loiyum de jihadul munafiqin. Munafiqin ókkolor ziba jihad asé, يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. Ayat ibár maze hoiyé Allah taalaye, ó nobi, tuñí zate jihad goró. Hár loi? Munafiqin loi, munafiqinor xilaf. Kuffar adde munafiqinor xilaf jihad goró. Ítarar loi soktir sáñte mamela goró. Ítara jahannomi ókkol, ítarar mawa, ítarar malja, ítarar ahérat to jahannomi. Ítarar thíkana jahannom. Ebar jihad ibár maze aiyére, munafiqin loi jihad ziba asé ibár maze bissaif no, toluwar loi no. Munafik óiye mattor ene gorot gorí mari don no. Munafikore Rosul sallallahu alaihi wasallam zamanar maze munafik, munafik hare hoó zamana ibár maze nane basana óiye de. Sahibul wahi, Rosul alaihi salamor ere. Toi list aito. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zamanar maze list goróiya. Huzaifa bin Yaman sahaba uggwá accíl, ibáre list aito, honna honna munafik. Allaye nam dóri dóri Allar Rosulore zanaiye. Te munafik zani baade ene ani mottor haçi félaiye na, honikkáre? Ainle sobut de nai, hono mikká, hono zagar maze sobut nai. Toi ítarare dawot don, ítarare mau'iza hasana, cúndor gorí dawot don, dinor ikká, faile mal loiyóre tarare taawun goron, nusrot goron, muhabbot dehón. Toi ítarare de asé, Islamor ikká dawot don, eddur asé de. Tiañ foicá di faro, muhabbot di faro, waz gorí faro, lekí faro, yar fore de asé, midiya loiyóre faro, zeén gorí faro. Ítarare, munafik ókkolore Islamor ikká dawot don, bissaif no, toluwar loi no, gorot gorí suri mari, toluwar loi, ar theng haçi félai, iín de asé Islamor maze nai. Munafik ói baade yó ílla hono sobut nai. Endilla musolman ókkolor bútore bout dhoilla manúic ókkol asé, khabtul hawas ókkol. Islam kobul goijjé, musolman maacarar maze zindigi gorér, lekin munkarator maze mubtala asé, zena, suri, dhahati, eba, tablet fana, dasana, haram bebsa, iín tin gorér. Iín dekí baade yó ítara ani haçi félon no. Yián coriyote ijazot no de. Ítalla yó ode bil hikmati wal, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Bála bála waz gorí, hikmotor sáñte ítara de asé ruka foribó. Te hádis córif maze aiccé, "Man ra'a munkaran falyughayyirhu biyadihi." Toi zara munkarat goródde dekór, ítara áte rukibálla cesta goró. Toi zodi no faródde óile, komse kom zubane mana goró, no faródde óile, ítara de asé, dile dile óile tuñí nifrot goró. Illa asé dua. Ere toluwar adde saifor masala nai. Baki aiyé amatta, jihad bil kuffar wal mushrikin, ibár maze de asé, dui kisim jihad asé. Uggwá óilde jihadut talab, ar uggwá jihadud difa. Yián ekkán alok kilibor maze hoi. Toi jihadut talab mani ibá doula Islamiyattu zaiyére baáre zin de asé kafer adde mushrikin ókkolor duniyai asé, dec asé, ére zaiyére dawot don goi. Ematta dawot dui kisimor. Uggwá asé de hikmotor sáñte don, waz gorí don, mal diyére nusrot gorí don, tarare nizor jan di nusrot gorí don, yá to tahdid don. Tuáñra Islam kobul goró, ar no de óile zaga yián sári dibálla. Yá to tax diyére táko. Zodi iín no goró de óile halas, añárar loi lorai goríbálla teyar ó. Ibá óilde jihadut talab. Yáni tuñí zaiyére maron goi. Kobul no goré né, hoódde iín hotá, dawot, tuáñr dawot zin norom gorí diyó, akhlakor sáñte diyó, iín kobul no goré né, ibár zaiyére de asé maron, yián jaiz asé, ibá jihadut talab. Ibár loi beca beci cúrut corait asé, incállah biiznillah, Lamba ói zargói, arek din hoiyum incállah. Ei jahadut tolab adde jahadut defar uore añí bohós lamba gorí goríyum incállah. Etolla aijja añí eddúrot hótom gorír, añárar moudu eddúrot foóñiccé de, jahad bil kuffar wal mushrikin. Mushrikin adde kafer loiyóre jahad gorón, bissaif, íba toluwar loi, bonduk loi, larái loi, mizail loiyóre, bonduk loiyóre larái gorón. Íba óilde kafer adde mushrikinor hélaf. Toi éçe dui kisímma larái, uggúa jahadut tolab hoiyóre Islame córiyotor maze asé, Kuran hádisor maze asé, jahadut tolab, ar uggúa jahadut difa. Toi jahadut difa ziba asé, íba forze ain, jahadut tolab ziba asé, íba fottí zonolla no. Toi íba forze kefaya. Jahad, zeçé jahad gorá foré, éçe honó uggúa gurufe goijjé niki, ar gunottu zimmadari sáket ói zaibo. Honikka no goré, bekkún gunagar óibo. Toi jahadul forze ain ziba asé, íba mukallaf zedún asé, bekkúnor uore foroz. Íba no goríyore honikkattú cara nái, dáiballa nái. Te iín, e dui kisimor jahad ziín asé, incállah, biiznillah, añí zimmadar zará asé, tarár loi mocuwara gorí, zodi háilla mouka didde óile, añí continuous goríyum. Ar zodi háilla mouka no didde óile, incállah, yomos sabt aiyédde, yomos sabt ziba añár time asé, íba añí kamil goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziín hoilam, iínor maze búl truti óile maf gorí diyo. Ar zodi sóiyi goijjí dé óile añára adde onora bekkúnore amol goríballa Allah toufik douk. Te ei 13 marahel ziba asé, iín zodi añára fura gorí faijjí dé óile, nizore nize ebafe zodi añára toiyar gorí faijjí dé óile, jahadul kuffar wal mushrikin olla añára mustahek óiyi. Toi añárar iman boinné, añárar amol boinné, añárar sob kessú boinné. Uitará zará sabekinul awwalin zará accíl, 13 marahel, 11 wán marhala, step ziín asé, iín bekkún fura gorí baade, tará toiyar gorí, jahez gorí, full training, ruhani training ói giyói. Full training ói giyói, baki raha jismani training. Iín goillé mottor manúic íba kamel mukammal, íba jahad olla buliyóre uggúa full fighter. Íba de asé uggúa toiyar óiya gula, endilla buza zaibo. Íbare córiyotor maze bout dilla nam ókkol diyé, ere arifin hoi nam diyé, e baade azimul insan hoi nam diyé, bout dilla nam ókkol diyé. Toi baki añár moudu baki táki giyói, jahadut tolab ar jahadut difa. Iín hare hoó, honnán forze kefaya, honnán forze ain. Hoñtte forze kefaya, hoñtte forze ain. Iín no goríyo honikka fare né, naki bekkúnottu gorá foré? Ei somosto jinis iín baki táki giyói. Incállah, biiznillah, Allah añáre toufik didde óile, yomos sabt, au tará ijazot didde óile, añí continuous gorí farim, incállah. Wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.